Henter mi alma ku. Bon bini den un edishon speshal awe riba Dia di Padu. Awe nos ta rekordá ku 103 aña pasá a nase riba Aruba un di e siudadanonan di mas influensial di nos isla. Un di e personanan ku a bira un di e baluartenan ku mas a inspirá míles di kurason riba e isla aki durante asina hopi dékada. E programa di awe ta pa nos no solamente rekordá i pone énfasis riba e legado ku e baluarte aki a laga atras pa nos, pero tambe pa nos papia di aktualidat i kon nos por perkurá pa den futuro legado di nos Padu del Caribe por kontinuá bibo, inspirando i motivando kurason di e próksimo generashonnan no solamente riba Aruba, pero rònt di henter mundu. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i awenochi bo lo bai disfrutá no solamente di kombersashon, di segmentonan di dokumentarionan ku nos a yega di produsí den pasado, pero tambe di bon músika, komposishon di Padu Lampe, pero tambe vários di nan ku el a komponé ku su amigonan, den e kaso aki por ta Rufo Wever, pero tambe señor Hubert Leoboy. Disfrutá di Padu Eterno. Nos a canta y baila su musica. El a inspira nos pa uni y comparti lo mihor di nos. El a comparti su conocemento cu nos a traves di su publicacionnan valioso como escritor y filosofo. El a haci bida mas colorido cu su centenares di pintura. Pero mas cu tur, El a motivá nos i elevá nos pa semper nos kier ta e mihor vershon di nos mes i yega nos máksimo potensial. Aruba i mundo por a disfrutá di su arte i su magia pa mas di ochenta aña. Awe nos ta rekordá i honra un yu di tera ku durante kasi shen aña di bida a gana kurason di míles di persona. Un artista di kaliber halto ku tabata pianista, kompositor, kantante, artista di televishon, produktor, pintor, outor i te asta un hipnotisador. Padu tabata e promé persona ku a kuminsá ku presentashon di nos talentonan lokal na televishon arubano. Promé ku e programa Cocktail Musical, promé ku Showtime di Don Tico Kiperi, tabata tin Padu i su show di Esso. Riba su fecha natal, nos ta rindi tributo na e embahador arubano i promotor ferviente di nos kultura, nos Padu del Caribe. Durante su infansia, e tabata un yu masha obediente i masha kurioso. Ku su esposa Daisy, e tabata un hòmber totalmente dediká i entregá eternamente na nan promesa i nan amor. Pa su preti wowo Vivian, e tabata un tata protektor i konfidente. Pa su nietonan konsentí Irvin i Sonia, e tabata un abuelo ekselente. Pa nos tur ku a konosé i tabata tin e dicha di por a kompartí kuné, e tabata un amigo magnífiko. Pa su isla, e tabata un siudadano ehemplar i respetá, un ser humano eksepshonal. E tabata stimá, aklamá i respetá no solamente riba su isla natal, pero tambe den Antianan Hulandes, den henter e region karibense i den vários otro pais di mundu, spesialmente na Venezuela. E tabata un hòmber di gran nòmber i gran fama. Su logronan i su méritonan artístiko ta asina múltiple, pero semper ta Padu su humildat, su alegria i su generosidat a resaltá. 26 di aprel di aña 1920 tabata su yegada na mundu. Tur persona ku e dia ei tabata pasa dilanti di kas di su mayornan situá den Nassaustraat tabata skucha e yoramentu tierno di un beibi ku sin ku nan tabata por a imaginá a bin na mundu pa inspirá i alegrá bida di míles di ser humano i krese bira un hòmber legendario. E beibi ku na adulto lo a haya e apodo di Tata di Kultura Arubano. Juan Shabaya Lampe tabata e nòmber ku su mayornan a dun'é na onor di su abuelo ku a fayesé un tempu promé ku e beibi aki a nase. Den korto tempu i pa rekordá su padushi, Juan a haya e nòmber di kariño ku a bira e nòmber ku lo a marka su bida i su éksito pa semper. Padu. For di chikito, Padu tabata fasciná ku músika ya ku el a lanta den un hogar kaminda alegria musikal tabata reina kontinuamente. Desde un edat hopi hóben, Padu a demostrá un inklinashon remarkabel pa músika. Pero su músika favorito i su spesialidat tabata músika antiano. Su formashon musikal a kuminsá bou guia di su tata Harry Lampe i despues el a sigui haya lès di Shishi Rodriguez. Pero Padu tabata asina virtuoso riba piano ku ya despues di algun lès, Shishi a bis'é ku e no mester bin tuma lès mas. Desde Padu su infansia, su deseo tabata pa dominá vários instrumento musikal. Despues ku Padu a siña lo básiko di toka piano, el a kuminsá di un forma kasual riba kuarta, violin, mandolin i klarinèt. Na edat di dies aña, ya kaba Padu tabata produsí melodianan simpel riba e diferente instrumentonan musikal aki. Pero ta piano a bira p'e su instrumento favorito. Den kurso di e añanan, el a desaroyá un estilo pianístiko ku tabata úniko den su género, komo ku den su músika, Padu tabata ekspresá sintimento, personalidat i karakter propio sin imitá ningun otro pianista. Su pashon i determinashon pa trese inovashon, spesialmente den nos wals, dansa i mazurka, semper tabata presente. Padu tabata pintor tambe desde un edat hopi hoben. Na aña 1939, ku apenas 19 aña, Padu a partisipá na World Fair na New York ku un pintura titulá Typical View of Aruba i a risibí un medaya pa e pintura aki. Entre 1942 pa 1946, Padu a presta servisio militar. E no tabata muchu fanátiko di esaki, pero asina mes, danki na su disiplina i seriedat, el a wòrdu promoví na un rango respetabel di sargento den ménos ku un aña. Komo músiko, su popularidat tabata krese kontinuamente. Un momento remarkabel den su karera musikal tabata e lansamentu di su promé álbum na 1941. Pues, Ku apenas 21 aña, Padu ta produsí i lansa su promé álbum musikal, presentando kansionnan ku e mes a kanta i ku e mes a toka piano den nan. Na un banda di e disko por a skucha e wals Nos Mundo Moderno i na e otro banda por a skucha Tempo ta bruhá, Tempo ta fregá, un komposishon di su tata Harry Lampe. Den tempi djer aki, tur hende tabatin esei ta natural. Den epoca fatal, comercio semper bai ta saca nos cai cai. E prijsnan te den top, ta cabi te restrop. E organisashon prinsipal pa perkurá pa mantené legado i memoria di nos Padu Lampe na bida ta Fundashon Padu, un fundashon ku ta eksistí pa vários aña kaba i ku a perkurá pa hasi diferente proyekto bira un realidat y cu despues di fayecimento di Padu Lampe tin un trabou aun mas importante pa percura cu e legado aki ta keda na bida pero cu ta wordo traspasa tambe di generacion pa generacion. Mi a invita representante di Fundacion Padu pa nos combersa awe tocante proyectonan cu ya a wordo realisa pero tambe kico ta e planes pa futuro y planes actual pa nos por mantene e legado di nos Padu Lampe bibo. Señora Alice van Romondt a acepta e invitacion. Alice, hopi danki pa nos por combersa un rato tocante tur e trabounan cu cu Fundacion Padu ta bezig cune y contento di tin Alice hunto cu mi awe. Danki na bo, Edjean. Mi ta admira con den tur locual bo ta haci semper bo sa pa pa Escohe e partinan hopi esencial di nos cultura. Ke men si tin un hende cu ta cumpli cu deseo di Padu pa nos promove cultura ta abo. Mi ke men hopi otro mas pero abo sigur on the top. Thank you Alice. Padu mes tambe a yegi siña mi hopi tempo pasa, yegi bisa mi na na Biblioteca Nacional, Bo mester sa bo pasado pa bo por sa kua direkshon bo ta bai pa bo futuro. Ora mi a haña e presidensia di e fundashon, mi a sinta pensa kiko nos por hasi, un kantidat di kos, pero bo tin ku kategorisá nan i hinka nan na na prioridat pa bo realisá. Ku esei mi a bisa nos pasado ta aya nan seka dje den kaha i treshen kasèt. Ke men nos tin ku habri kaha i esei entre su yu Vichi i Irais ku tambe Irais Sankasinava ku ta miembro di direktiva nan hasi un trabou inmenso di di sortia stofia kita tur e kuarenta aña tene nan kisas sinkuenta aña anto esei tabata tur su kasèt pasobra su komposishonnan tabata bai ariba kasèt, e ta sende kasèt toka piano, anto òf bolbe sende kasèt kanta i toka, dus esei tabata e parti musikal ku a wòrdu poni un banda pa wòrdu digitalisá. Su dokumentonan tambe a wòrdu digitalisá i su pòtrètnan ta un trabou inmenso pa digitalisá i rekonosé e hendenan i pone nan nòmber. Pasobra bo por digitalisá pero si bo no pone nòmber bo no tin, ta djis beelden bo tin. E tres kosnan ei, danki Dios na ayudo finansiero di Bernard Fonds nos a logra kumpra kashi speshal di metal pa warda ku nan no ta daña. Nos a haña ekipo pa yuda digitalisá. Nos a join forces ku Arubiana di Biblioteca Nacional pasobra ku Peter Scholing i otronan ta bezig den e proseso di digitalisá. Ke men nos a ta kontentu ku nos tin un huki nan kaminda nos por a ehekutá e trabou i mas importante nos a haña Ivan Quanders disponibel pa a digitalisá e kasèt nei ariba ekiponan speshal ku tambe tabata un proyekto hopi Eigenlijk bo ta pensa dikon nos no a film'é, pasobra ta aparatonan di tempi radio Kelkboom mester a usa pa e kasèt nei pa nos read back. Tabata téknikamente un un historical document. Nos a digi Ivan a kla ku e digitalisashon di e muzik i raisnan falta mi ta kere kasi kla ku e potretnan despues mester bai hinka esei den un un sistema anto E dokumentonan. E dokumentonan i e potretnan. Despues ta bai bin e parti ku nos falta pa hasi esei ta Músikonan profeshonal ku a bai e konservatorium ku sa di skibi muzik, mi sa komo ta bisa na Areglá su músika. Areglá i i na hulandes bo ta bisa schrijf uit, ke men pa kuarta, pa piano, pa asina, i kada un apart. Anto esei ta e proyekto grandi ku e no ta bai di manera lokual ku nos hasi te awo ta a base di voluntarismo, a base di Amor pa no no pa Padu solamente pero pa nos cultura tambe pero esaki di musica e mester ta un un trabou paga pasobra cu si no bo ta haya cuminsa e ta hopi trabou e ta intensivo y e ta highly professional trabou pa bo schrijf uit. Mi por imagina cu. E proyekto aki den su totalidat di digitalisashon ta hasi ku kolekshon Padú Lampe, dus su kolekshon personal di músika, dokumento, potrèt, tur esaki lo ta aksesibel fásilmente pa ken ku ta ku ta hasiendo investigashon òf ku djis tin kuriosidat òf interes pa konosé mas di dje, por tin akseso a traves di, mi ta suponé den e kaso aki, Plataforma Nashonal Digital. Plataforma Nashonal Digital. Hopi nice. Sí, esei tambe ta tene e e legacy, e legado di Padú bibo. Claro, sí, Pasobra sí, sí. tur hende por, oh, Padú, oh, a nan ta busk'el i nan ta haña sa ke men. E ta trabou hopi, e ta grandi, ta ta, e tabata hopi E ta trabou. kontinuando, E ta tòg? E ta, e ta. kontinuando, sí, pasobra awor ta bin e parti ku mi a bisa bo di Sí, e sí. esei. Anto, e ora awor nos ta rekordá kuater aña di su fayesimentu, pero nos tin pensá di di Organisá huntu ku bosnan e di sinku aña ku ta un kroonjaar pasobra no ta e parti musikal so tin. Belkis Moreau a tradusí su bukinan na papiamentu. E promé seri ku el a hasi ya no ta optenibel mas ke menos sinku bai den herdruk. Mi no sa e parti musikal kon nos ta bai Hasi kesei, pero lokual ta fasiná mi, ègt fasiná mi hopi, ora mi tende nos hóben músikonan ku nan ta ketu bai interpretando Padú. Ayer, no mas ku poko dia pasá ta tin konserto di Calvin Clark ku Casa di Cultura ku Randall Carlson. Ku Randall Carlson. Anto téknika moderno pone ku Kyle usa e tambe, el a pone Padú Yong yong tocando piano y Kyle tocando y ami cu no sa nada di note ni nada. Mi a wak manera e mannan ta bay sincroon. Anto pero fantastico pa mira un hoben manera Kyle cu cu un pasion ta toca un padu y mescos Randall. Anto anto esey ta e parti fascinante cu pa mi padu e no tin e no ta un epoca. E ta un creacion for lifetime. Timeless. El a po, timeless. El a pone un stempel ariba nos, nos musica di Aruba cu tur cu cu toca pa du volgens mi nan ta bira apasiona pa su Nice. musica. Awo Alice den den pandemia m'a ripara cu hopi di nos mester tabata extra creativo pa mira con ta continua cu e trabounan. Anto Alice tin un buki den man ku a wòrdu presentá durante e temporada di pandemia. No ku e plan a nase e temporada ei. Sin embargo, Fundashon Padú tambe mester tabata èkstra kreativo i mester ta kontinuamente pa por no solamente perkurá pa e legado keda bibo, pero pa generá fondo tambe. Anto mi ta imaginá esaki ta un di e inisiativanan no solamente pa e legado ta bibo, pero pa genera fondo, pa e fundashon por por keda hasi su trabounan. Exactamente. E buki aki e ta ainda tin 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 vershonnan, tin buki optenibel ainda pa esnan ku ta. Na Wichi Lampe na kas di Padú tin un par, no hopi mas. Anto e ta e promé tanda ta ta sold out. Stan Kuiperi a presentá. Stan Kuiperi a skibié pasobra Stan hopi aña kaba Stan tabata Vòg Padú, studiando Padú su obranan, i Stan a kategorisá e pintamentu di Padú den den e diferente géneronan i el a traha e buki. Dus e buki aki ta trata su arte di pintamentu. Ke men bo mes sa Padú ta multifasétiko. Ke men e ora i e ta hopi bunita ku nos por a hopi hende a koperá pa nos a saka potrèt di su obranan i Esei e resultado ta un ègt un bunita buki. Banda di di proyekto di di buki, publikashon, herdruk, digitalisashon, kiko ta otro proyektonan ku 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 proyektonan ban yama nan kisas ambisioso ku Fundashon Padú ta bezig kuné ku Alice por papia di dje? Si. Mi por imaginá ku tin vários idea. Wel un di nan ku ta hopi ambisioso, ku tin hopi aña ku nos ta pensando, filosofando riba dje, ta pa e kas di Padú bira un sorto di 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 museo, pero no un museo di warda kosnan ta mira, pa mira, pa mustra, pa pa to exhibit, pero un kas kaminda bo por haña piano les, bo por haña les di pintamentu. Dus e e arte di Padú ku e ta bira interaktivo. Korekto. Anto. Por ta pa nos bishitante tambe lo ta interesante pasobra bo por skucha su muzik. Korekto. I hopi di e interior di e kas di Padú ta ainda mueblesnan di tempu el a kasa. Ke men e sort di kosnan ei pa mantené ku tin un storia. Esei ta e proyekto grandi ku kostoso ku pandemia a pone nos pone pia riba brek i pensa otro pasobra tin mas kona mas Den e fondonan ku tin mas prioridat ku krea un otro museo, pero esei ta esun mas grandi i mas kompliká tambe. Kon Alice ta pensa? Mi ta pensa kaba parti di su kolekshon hasiendo e aksesibel riba un den un archivo digital ta un manera, pero kon mas Alice ta pensa ku nos por perkurá pa motivá esnan hopi mas hóben ku nos generashonnan ku ta bai kontinuá, pa nos por motivá nan pa no solamente skucha i skucha su músika, pero tin interes pa konosé ken e tabata na bida, hasi uso di su kreashonnan, no solamente su músika, pero manera Alice ta bisa, su publikashonnan, su literatura, su pinturanan. Kiko ta e mihó manera ku segun Alice Van Romondt, un persona ku tin asina hopi aña di eksperensia, kon nos ta traspasá esaki i hasi esnan di e generashon mas hóben interesá? Bo sa, den mi añanan di eksperensia, mi a a nota ku semper rònt di nos Dia Nashonal, diesochi mart, Dia di mi Bandera, diferente skol, diferente klas ta buska informashon di Padú. Nan tabata asta bai su kas, anto nan ta traha manera prikbord ku yen kos riba dje over di Padú, storia di Padú. Dus mi ta kere rond di e fecha di diesochi mart nos mester por krea un dia di un dia di Padú pero un dia ku ku e ta bira algu den tur skol ke men un parti di kurikulum ku mester pa mi mester kuminsá duna mas espasio na nos kultura. Anteori bo ta bai haña ku Fe chikito te na grandi pa du ta keda keda na bida. Esei ta un idea ku ku volgens mi ta di di un un karakter nashonal ku bo ta hinkere den edukashon. Anto tambe no ta nada kon bisa nada nada malo si nos por a schrijf uit por ta komo fundashon Modernisá e muzik di Padú. Anto no ta nada pa abo so sali den un rap of p'e bira un rock. Correcto. Pa schrijf uit bou dje hobennan. Por lo menos e ta keda bibu asina. E ta keda bibu asina. Fondo pa pa por continua cu cu fundacion no ta atraves di solamente buki etcetera. Ki otro ideanan So Alice ta hopi bon ripará den esei di di ta un persona ku ku ta konvensé otro hende, ta yama, ta papia, ey nos nos ta bezig ku algu hopi importante, nos tin mester di fondo. E ta e ta un reto pa por yega na fondo? E no ta fásil, bo sa, e no ta fásil pasobra no ta tur hende ta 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 mira kultura komo e parti mas importante di bo komunidat. Bo sa, hopi hopi hende Ban pone nan ta pensa comercio mi ta papia di dje nan ta pensa what is in there for me anto tur ora tin something in there for you pero mas tanto be bo nomber a parece den diferente e cosnan cultural ta miho pa bo because you're everywhere bo ta yuda un parti di bo comunidad cu ta hopi importante anto mas bo splica y mas bo haci cos cu Ku bo misa ta keda, ya ku ta keda eksistente, bo ta krea un sort di konfiansa, anto hende ta yuda bo, sa yuda bo. Pero no ta fásil si, no? Mi por imaginá. Nos ta mati mei tambe. Sí, ta hopi difísil. Alice, hopi danki pa aseptá e invitashon. Mi ke deseá Alice komo presidente di Fundashon Padu hopi éksito, hopi forsa manera Alice sa. Alice por konta ku nos, konta ku nos support, konta ku nos sosten. Pa nos ta hopi importante pa mantené e legado di Padu bibo. E ta un un promesa ku nos mes a hasi dia di entiero na su famia. E ta e ta un persona ku a hasi asina hopi pa e isla i manera ku Maega di splika algun turista, su músika ta soundtrack to Aruban happiness. E ta parti di nos DNA. I mi ta kere ta asina importante e trabou ku Fundashon Padu ta hasi, pues hopi éksito den esei tambe. Danki. Hopi danki Edjean. Danki pa e oportunidat. E semper a bisa mi ku arte ta algu ku ta nase di di bo alma i e ta un kos ku bo por kompartí ku un ser humano pa hasié mas felis. I segun e tur su donnan zowel pa skibi, pinta, komponé, toka piano, kanta, e di ta don, donnan ku el a haya di di Dios. Dus e semper a gusta kompartí esei ku tur hende. I e ta sigur ku un hende ku por toka kualkier instrumento òf balia, arte en general, ta biba mas largu. I e ta ta bisa mi esei di tempu mi ta krese. I ya, el a yega kasi shen, no? I despues, si bo lesa statistik di último añanan, esei a wòrdu bewezen bèrdat, ku hopi hende ku ta den muzik, konduktornan di orkestanan, hopi a yega edatnan basta basta ochenta, nobenta, i nan ta atribuí hopi di esei na e feit ku nan tabata den e mundu artístiko. Mi, ku e tempu a bai bula. Padú tuvo una gran repercusión como pianista en su carrera discográfica en Venezuela. Yo no recuerdo exactamente si había previamente a su producción en RCA de Víctor, había una producción eh, privada de él o arubana solamente, pero fue en una de esas que él fue a Caracas y, ahí, y allá nos conocimos. Inmediatamente congeniamos, puesto que Padú era un caballero y un hombre muy, muy culto. Había que ver a Padú con un libro en la mano, porque Padú leía mucho. Y él cantaba a su modo, muy bello y por supuesto en papiamento. Y ahí nos hicimos amigos. Era fácil hacerse amigo de Padú del Caribe. Tempu mi tin shete aña, e tabata toka na De Veer Theater. E tempu ei ta tin sine pa matiné tur djabier, tur djadomingo. Anto bo tin ku bai ku bo oudersnan, si ta pará ku ta restricted, bo mester tin men, por lo menos diesinku aña i bo mester bai ku un di bo oudersnan pa bo por drenta. Dus mi mama ta bai ku mi na algun di e matinénan ei djadomingo tardi. Ta hopi mucha ta ta bai, so mas kos ta tin di hasi, no? Padu tabata toka ariba stage. Ta tin un piano kola masha grandi. Anto e ta toka promé ku e sini kumsa. Mi ta habri kortina, mi ta kòrda kla kla. Padu ta dal un tokai ku sa si ta mei ora i esei ta parti di bai sini. Pero bo ta haya Padu ta toka tambe. Anto un dje djadumingu nei, por ta mi ta tin shete aña. Mi mama hiba mi ta tin un saya kòrá bistí, ta kòrda e saya te awo i mi ta kòrda e blus, pero e saya kòrá ku dos ruffles, sintá banda mi mama den sei pa dos sali e di, i awo nos tin un sorpresa. Mi pensa, kua sorpresa? Awo mi ta bai yama mi yu pa bin toka algu ku mi. Esta kos! Pasobra mi tabata toka kuné na kas, pero gewoon el a siña mi un par di kos. Bo sa, ku mi man drechi mi tabata toka ariba ku dos dedo. Ate el a bin saka mi, hiba mi ariba stage, pone mi sinta banda di dje, nos a dal un ketermen. Nos yama un kuaterman, katromen. I mi ta kòrda e kos di manera ta yera. Ami kuné a toka pa promé biaha. Mi tabata un star di shete aña na De Veer Theater. Ya den dékada kuarenta, Padú a enamorá di e mucha muher ku a bira e amor di su bida. Bários t'e biahanan ku e mucha muher bunita aki tabata e inspirashon pa e piesanan mas emblemátiko i popular di Padú. Na aña 1946, Padú a sali for di servisio militar pa asina e por a komprometé i kontraé matrimonio ku Daisy Cruz, e persona ku el a primintí di stima pa semper den bon i den malu. Bon, e ta un hende positivo, alegre i ku positivo, no? Kel a skibi buki ariba e topikonan ei. E no ta laga espasio pa pa rabia, ku tene renkor, e kosnan ei ta kome bo. Nan ta ke bo kome bo di paden, bo mester siña pordoná, pordoná bo mes i otro. Den e sentido ei, pa pa no mustra rabia ta difísil. Ya ku ami por a mira e rabia, mi ta kòrda un biaha, tempu mi ta bai skol, Nos ta den klas i ora tin pauze ta tin un lugá den Kaya Grandi trobe ta yama Uchi's Place. Na Uchi's Place bo por sinta anto ta tin e glas di shuttersnan ta haña bo ice cream soda. Tur e muchanan di skol ta bai buska i ta einan e kos ta sirkulá no. I nan ta bai nan ta kore spijbel bai buska nan ice cream soda i nan ta wèk promé ku sa e bèl bati. Hasta m'a bai spijbel. Te único bia mi ta spijbel. Mi ta sinta ta dal mi ice cream soda. Ken ta pasa ei dilanti? Padu den Studebaker. Un di su prome auto, auto duro nan marca Studebaker. Ei den a siña kore auto. E mi a siña mi kore auto trouwens. Ku 18 aña mi haya mi rijbewijs. Anto el a mira mi. El a slow down, el a wak paden, mira, mi, mi kurason a dal bate den flur. Mi di ki muchanan tene, ama bai, ama bai. Mi kuenti ama bai, el a baha fi dje auto, e di ku mi, un ta na skol bo mester ta. Mi di si, pero e na di pero. E hinka mi den auto, klaro, e no ta bai zundra mi, un ta hende ku ta bai grita mi dilanti hende. Pasobra semper Si bo mester hala atencion di un hende, ami tambe ta pensa bin na cas papia. Nunca Padú a laga un banda tampoco su deseo di aportá i yuda den causanan importante. Na 1953, e generosidad i calidad humano di Padú a resaltá un bes mas. Na februari 1953, habitantenan di Aruba tambe a wordo conmoví cu e noticia di un catastrofe y tragedia nacional na Hulanda cu a costa bida di mas di 1800 persona. Despues di e katastrofe aki, Padú ku su amigo Rufo Wever, huntu ku apoyo di Padú su omo, señor Addison Cruz, a disidí di produsí i graba un álbum musikal speshal pa wòrdu bendí i asina yuda ku esfuersonan di rekaudá fondo pa e damnifikadonan di e tormenta aki. Nan a logra bende mas ku mil kopia di nan álbum entre Aruba, Kòrsou i Venezuela i asina a logra manda tur e plaka rekaudá pa Hulanda, kual por sierto tabata un suma kuantioso. Asina nan tambe a aportá na yuda den e hazaña aki. Nos kombersashonnan ta kontinuá awe riba Dia di Padú pa nos rekordá e gran persona aki i obvio perkurá pa su legado keda bibo i nos no por keda sin kombersá tambe ku otro artistanan ku tambe wòrdu impaktá dor di su músika i dor di su arte i artistanan hóben ku awendia ainda den nan repertorio ta presentá músika tambe di Padú. Mi amigo Chris Cross a aseptá e invitashon pa nos por kombersá kòrtiku over di e impakto di Padú su músika, impakto di Padú su legado riba dje, pero tambe kon nos por kontinuá ku e legado aki atraves di su músika, pero atraves di su opinion tambe kon nos hóbennan por wòrdu impaktá mas di e músika. Chris, danki pa aseptá pa nos kombersá un rato kòrtiku. Kon ta ku bo? Danki pa e invitashon. Un poko kansá, pero mi ta bon. Por imaginá, mi ta henti ki straño ku bo, bo ta un tiki kansá pasobra you're the energy bunny. Oh, bo. Pero manera mi a bisa den introdukshon, bo ta un hende ku, bo ta un dje músikonan ku aktualmente ta un di esnan di mas popular, un di esnan di mas solisitá na asina hopi evento, konsierto, etcetera. I hopi biaha bo ta skohe pa inkluí den bo repertorio músika di Padu Lampe. Dikon pa bo ta asina importante pa presentá su músika den bo repertorio? Mi ta kere dor ku su músika pa mi ta un elemento asina importante di nos kultura tambe i lokual ku Padua eigenlijk hasi pa Aruba ta asina importante i pa laga su músika sigui zona eigenlijk sigui resoná. Mi ta importante pa keda inkluí su músika pasobra su músika ta un músika timeless manera nan ta bisa na ingles. Bo ta kòrda mas o ménos kuantu aña bo tabata tin tempu ku bo a konosé Padu? Mi ta kere mi mester tabata yong ongeveer un. Hopi mas yong. Exacto, manera un dies aña mi ta kere pa a bai wak un otro concierto di un otro hende, anto e tabata den e audience, anto mi ta kere asina encuentro pasa. Ok. Awo mi ta imagina cu den bo carera, mi conoce bo bon, bo lo no ta tin hopi biaha e oportunidad por ta pa top'é, pero si bo tabata tin e chance di di echt sinta combersa cu Padu, na bo smak, ku sufisiente tempu, etsetera. Kiko bo lo bis'é òf kiko bo lo puntr'é? Bo sa, mi ta kere mi lo papia over di dos tópiko kuné. Unu ta músika, vooral e manera kon e ta pensa, di un perspektiva di komposishon tambe. Mi tin, bo sa, tin par di pregunta manera, ey, kon bo pensa pa, bo sa, bin ku sierto konan. I tambe e área di manera spiritualidat, mi sa ku e tabata dip. Su bukinan tambe ku el a skibi over di esei. Pues tambe mi ta hopi kurioso pasobra mi ta kere ku nan ta bai huntu tambe, musika i spiritualidat tambe. I pa du su propósito eigenlijk kon el a usa musika den esei. Papiando di propósito, bo karera tambe a kuminsá na un edat hopi hóben, manera ku e karera di Padu a kuminsá. I Padu su karera a dura te ku su 99 aña i algun luna, leu di su shen aña. Den den bo carera, si si ya mi mi no kier pa compara pero kico ta e elementonan di Padu su bida cu por ta bo conoce cu supongamos Chris Cross ta yega sigur 99 aña di edad y mi ta mi ta imagina cu bo lo keda hopi activo haciendo musica, creando musica. Kico ta e elementonan di Padu su bida, di Padu su logronan ku ku tambe abo lo deseá di di eksperensiá den bo den bo bida musikal? Mi ta kere definitivamente Padu a hasi vários kosnan i di eseinan mi lo bisa definitivamente keda komponé, keda presentá pero tambe tour. Padu ta un persona ku tabata bai Venezuela, ta bai afó konstantemente. Anto Padu ta un persona ku definitivamente tambe semper a keda aktivo. Anto mi ta kere esei ta importante. Keda aktivo. Keda aktivo, keda aktivo. Papiando di keda aktivo i papiando di ku bo ta hóben, Despues di bo tambe tin un generashon ta bin despues di generashon einan. Anto e esfuersonan aki pa kombersá i pa para keto na dianan di personanan ku a signifiká hopi pa komunidat, nos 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 tin ku buska maneranan pa kontinuamente tòg make sure ku nan nan storia ta keda bibo. Kon segun bo esnan di bo generashon i esnan ku ta sigui boso tambe tin di wòrdu eksponí na esaki? Kon kon bo ta kere nos lo mester motivá i inspirá nan pa ta pará mente habrí pa e músika aki i kisas duna nan tambe e oportunidat pa mantené bibo e legado di Padú den nan forma? Mi ta kere e ta importante pa nota ku e époka di Padú, e tempu ku e tabata saka su músika, e tempu ei e géneronan ei tambe tabata hopi in. Anto ku kisas esei no ta al kaso awo, pero den mi eksperensia personal e manera ku ami ta wak i analisá Padú su músika no ta ku un orea di pa entretenimiento, aunke mi ta hañ'é nice tambe, pero mi tin mi ta mas bien skuch'é den un manera edukashonal pa mi siña hopi over di dje, pasobra mi ta haña Padú su músika Ta un identidad di nos como Rubiano. Y bo por scucha esey pasobra ora e manera cu nan ta caba e wals paradababombambam ta echt hopi iconico na Aruba. Dus esey ta echt un trademark Rubiano. Anto mi ta kere e elementonan ta hopi importante tambe. Y vooral door cu nan ta music, muziek hopi timeless bo por innova nan tambe. Dus bo por koy, por ehèmpel, abo so bo por toke den reggae, bo por hasi anything. I e lo pas bon, pasobra e muzik ta duna bo e espasio ei tambe. Dus e ta un muzik simpel pero sofistiká at the same time. Papiando di inová, papiando tambe di hasi uso di abilidat kreativo, mi ta wak bo i mi ta pensa semper esei, kreatividat i inovashon. Na 2020, ku ku Padu lo a cumpli shen aña na bida, ta goel nos tur a para ketu y bisa, ey, nos ta bay sigui celebra su legado y riba su fecha di nacemento nos ta bay celebra su bida. Mi ta corda nos a haci den pleno pandemia, nos mester tabata hopi creativo y haci algo pa recorda y pa celebra ta goel shen aña di nacemento di nos tata di cultura. Y e tempo ey boso tabata hopi bezig tambe cu Cross Heart. Anto Cross Heart and Friends a percura pa di un manera masha innovativo y creativo bini hunto di un manera y crea un un video musical cu un di e cancionnan di Padu. Con e experiencia aki tabata? E tabata, si, e tabata tremendo paso ora nos tabata prome bia eigenlijk cu nos a scucha e cantica ey, foi den Mamirabo, Un bolero super super nice, pero tambe nos tabata kier a hasi manera un touch diferente tambe den e cantica pa nos bo sa dun'e manera un modern un tiki un modern flavor. Anto mi ta kòrda ku djis un simple small touch ta hasi tur e diferensia tambe den un cantica. Anto mi ta mi ta kere esei tabata e parti super bunita tambe ku manera mi a bisa wor ku e muzik di Padu ta duna bo espasio pa hasi algu asina. Nos por bai wak e video awor aki, ku a wòrdu grabá na 2020, den pleno pandemia, apenas nos ta tin por ta un luna i algo den pandemia, tur hende pensando kon mas kreativo nos por ta pa tòg wèl nos sigui hasi loke nos ta bon aden, krea arte, krea músika, i esaki tabata e resultado, nos ta bai pa boso deleite presentá e video aki un biaha mas, Cross Heart and Friends, presentando Fo'i Dia Mi A Mira Bo di Padu Lampe. Danki Chris. Thank you so much Ed. Placer. Yes. All the best. Danki pa bin. Big hug. Love you guys. Take care. Min sa, min sa kiko di hasi mas. Min sa, min sa kiko di pensa mas. Min sa, min sa kiko di purba mas. Pa mi gana bo kurason. Min por, mi alma no por sufri mas. Min tin forsa pa sigui yora mas. Min sa, min sa kiko di hasi mas pa mi gana bo kurason. Ki dushi asina bida lo ta ta si akaso bo nenga mi atenshon, si akaso bo a duna mi kurason un chèns pa hòrta un tiki di bo amor. Ki dushi asina bida lo ta ta si akaso mi a logra konkistá bida di bo amor, di bo alma i kurason. Ki dushi asina bida lo ta ta si akaso bo ninga mi atenshon, si akaso bo a duna mi kurason un chèns pa hòrta un tiki di bo amor. Ki dushi asina bida lo ta ta si akaso mi a logra konkistá bida di bo amor, di bo alma i kurason. Ki dushi asina bida lo ta ta si akaso bo nenga mi atenshon, si akaso bo a duna mi korason un chèns pa hòrta un tiki di bo amor. Ki dushi asina bida lo ta ta si akaso mi a logra konkistá bida di bo amor, di bo alma i kurason. Bida di bo amor, di bo alma i kurason. Bida di bo amor, di bo alma i kurason. Eso. Ah. Na fin di dékada 40 i na prinsipio di dékada 50, Padu tabata kana ku un inkietut i un deseo hopi grandi pa krea un plataforma hopi mas amplio pa músika antiano i spesialmente músika arubano na papiamento por haya un lugar mas sentral i protagóniko den nos komunidat. Esaki ta un deseo ku pa semper el a keda vosiferá. Na prinsipio di dékada 50, den un kombersashon largo ku su gran amigo di infansia i un persona ku Padu a konsiderá komo un genio musikal, señor Rufo Wever, nan a disidí di kuminsá graba músika antiano lo mas hopi posibel. Asina pues, dia 31 di desèmber di aña 1951, nan dos a tuma e resolushon pa kuminsá ku Aruba Recording Company. Durante e promé dos lunanan di aña 1952, nan a hasi tur e trabounan nesesario i por ehèmpel a atkerí un mashin profeshonal di grabashon, un piano kola, un baho, tur klase di instrumentonan rítmiko, edifiká un soundproof studio i mucho mas. I asina na luna di mart di e aña ei nan a kuminsá ku nan grabashonnan. Den apenas nuebe luna ya nan a lansa alrededor di 10,000 disko riba plaza di Antianan Hulandes. Den e poko tempu ei nan a logra produsí mas o ménos 20 álbum musikal ku a wòrdu fabriká na Miami bou di e label Padu. Vários di e artistanan lokal i internashonal ku a graba piesanan no solamente na papiamento, pero tambe na spañó, purbando di proyektá nan mes riba un plataforma internashonal. Aki nos por menshoná entre otro Oscar Steba, Donald Pieters, Ina Verwoerd, Edwin Zichem, Tali Lopez, Wancho Kock. E promé dande den nos historia ku a wòrdu grabá den un studio di grabashon a tuma lugar na aña 1952 den e studio di Aruba Recording Company. Esaki a wòrdu toká dor di Konhunto Folklóriko Arubano bou guia di Motito Cruz i den bos di Leoncio Moyonchi Cruz. Ei bo ta mira ku aunke ku nan a okupá nan mes na graba músika popular i komersial pa e merkado antiano i tambe e merkado internashonal, nan a perkurá pa inmortalisá, preservá i promové e folklor arubano. Den un entrevista durante desèmber di aña 1952, Badu a referí na su íntimo amigo Rufo Wever komo e alma di e kompania ei, apesar ku Rufo mes semper a deseá pa su nòmber masha poko wòrdu mentá den e aktividatnan di Aruba Recording Company. Durante por lo ménos un dékada largo, e kompania di grabashon aki a produsí sentenares di éksito ku a pega no solamente na Aruba, pero tambe den Latinoamérika. Esta cruel dita leu di bo suelo, leu di bo hendenan, leu di bo cas. Falta di e solo, falt'i su cielo, dushi recuerdonan cu a keda atras. Con mi ta corda e solo tur dia. Klatuna rayonan subtropical Con tur e paranan ta forma armonia Mofi chuchubi, prikichi trupial Flornan bunita cu ta dorna nos tera Oleander cayena, jazmin flamboyan Cuanto ta duel mi Awor mas ku ayera ku mi no a trata pa apresia nan. Ora tardi mi tira mi bista riba e shelo di multikolor. Gosa n'e playanan yen di turista, bahada di solo den tur su splendor. Pero dia nos bolbe nos cas, solo Solo lo bria bon alto na cielo, flor na lo dorna nos isla querí. Para nantur lo canta con anhelo, llámanos duro cordial bombirí. Día nos volve, nos volve nos cas. Mira palmera, la zoya del viento, tira un zambulla de Brasil la mar, con mi tacorda na cada momento, educhi paisaje di mi Aruba stima. Esta cruel dita leu di suelo, leu di hendena, leu di cas. Falta di solo, falti su cielo, duci recuerdo nan, ua queda atrás, pero día nos volve nos cas, solo lo brilla bon alto na cielo, flor na lo dorna nos isla querí, para nantur lo vi canta con anhelo, llámanos duro cordial bombirí, día nos volve, nos volve nos cas, día nos volve, nos volve nos cas, día nos volve, nos volve nos cas. Si ta amor, ta amor por halang banda, Turekos ng malo, kuta causa tanto tristeza. Si ta amor, ta amor por abrir camina rumbo pa un existencia más feliz. Si ta amor, ta amor por duna na mundo, e gran consuelo ku e ta busca sin lograr hayele. Si ta amor, ta amor por entregar a mi, pa abrir e porta de dicha, justicia y felicidad. Si ta amor, ta amor, ta amor por duna mundo, oh, pi bendición. Si ta amor, ta amor por hala un banda, turekos ng malo, kuta causa tanto tristeza. Ay, si ta amor, ta amor por abrir camina rumbo pa una existencia más feliz. Si ta amor, ta amor por duna na mundo, e gran consuelo ku e ta busca sin lograr hayele. Ay, si ta amor, ta amor. Hustisia i felisidat. Sí, ta amor, ai ta amor, ai amor por duna mundo hopi bendishon. Ai amor. Na aña 1952, Padu su gran amor pa su patria Aruba y su gran amistad cu su colega y gran musico Rufo Wever a trece ariba e idea pa nan dos hunto traha un composicion musical dedica na Aruba cu e intencion di spierta e sintimento di patriotismo den curason di tur Arubano. E idea cu mi ke pa nos trae aki escrito pa nos haya desperta e sentimiento patriotico di nos pueblo di Aruba. Esey ke men pa haci e pueblo di Aruba ainda mas consciente cu nan no mester stima ainda Aruba mas cu nan ta stima e caba. Berdad Aruba e idea masha bon, mi ta tin algo ya bo sa medio traha caba un tiki melodia, un tiki palabra, anto ora cu a presenta na Aruba, Aruba mes a bisa bueno. Pues ta con e cos ta bay no Padú mira e parti aki caminda bo ta caminda bo tin e pita cu ta bay laire laga nos no bay laire nan laga nos tene ey mes riba e mesun acuerdo cu bo tin. For di e esfuerso y inspiracion conhunto di Padú Lampe y Rufo Wever a nace e wals inmortal Aruba Dushi Tera. Un wals cu den poco tempo a wordo asina bon acepta pa pueblo di Aruba cu a bira tambe e cancion cu tur Arubano tabata canta como nan himno nacional pa expresa nan amor y orguyo pa nan isla. Pero e tempo ey nos no biba soña ni pensa nunca cu e cantica aki algun dia lo por wordo acepta oficialmente como nos himno nacional di Aruba. Aki por mira cu por lo menos musicalmente, kisas consciente of kisas inconcientemente, Ya for di dékada sinkuenta, e dos kompositornan aki tambe tabata okupá ku prepará e alma arubano pa ta ménos tímido, pa kuminsá para riba su propio pia i pa un dia sintié liber den su propio kas i orguyoso di un identidat propio. Pues ku e kansion Aruba Dushi Tera, pueblo di Aruba tabata sinti di tin algo outéntiko. algo di su mes. Asina nos por mira ku den tur tempo Padú tabata un di e propagadornan prinsipal i mas importante di e identidat arubano, influensiando tur esnan riba nos isla pa duna balor na nos propio identidat. Na 1954, den studio di Radio Kelpom, por fin a tuma lugar e grabashon di Aruba Dushi Tera. Esaki a wordo efectua dor di e coro De Trupialen bou guia di Frère Alexius cu Padu tocando riba piano. Ta for di e aña aki Aruba a cuminsa adopta e pieza aki como su himno provisional y inoficial. Na aña 1976, señor Betico Croes den su esfuerzo y lucha pa Aruba por tin su propio simbolonan nacional, i asina purba uni henter nos isla tras di e ideal di un Aruba liber i bas den su propio kas, a aserká pa Du Lampe i Rufo Wever pidiendo nan permiso pa laga Aruba Dushi Tera bira himno nashonal di Aruba. Pa Du i Rufo a keda masha onrá ku e petishon aki. Pasobra e resinti ke piensa i poko poko ta kohiendo hopi reis na Aruba. Casi e por bisa cu ta e pueblo Arubano mes ya acepte caba como un tipo di himno. Anto e ora ey nos ta bisa well pa nos ta un honor grandi si bo gobierno ke verdaderamente acepta e himno aki como himno nacional di Aruba nos ta keda masha contento. Na januari 1976 Gobierno Insular di Aruba a institui dos comision special. Unu pa asistí ku e proseso pa nos yega na nos propio bandera i otro komishon pa yuda skohe nos himno nashonal. E ma bai na Rufo, mi bisa Rufo, bo sa kiko, dos kuplet ta poko kòrtiku. Nos mester un kuplet mas. Anto mi ku Rufo trobe nos a sinta, prèp prèp nos a traha un kuplet. Anto a bini resultá ku Hubert Booi tambe tabata tin un kuplet. E diferensha Den nos kuplet di mi grupo di boi tabata asina. Nos ta papia di nos bichinan, di nos playanan bunita, di nos hendenan kordial, di nos sentimiento pa libertat, i esencia di e kuplet di señor Boi ta papia mas parti. Riba e hecho ku e pueblo di Aruba no ta un pueblo pagano, e pueblo di Aruba ta un pueblo kreyente, ta un pueblo ku ta kere den Dios i ku a aseptá Cristo komo nan Salbador personal. Anto e mes a proponé di laga nos laga e kupla di Aruba di di Paduku Aruba i e terser kupla keda keda numa, anto tur loke nos mester hasi Cambia e ultimo zin aki pa bo hinca e palabra Dios den dje. Si nos por logra hinca e palabra Dios den dje pa e sali perfectamente den e melodia, e ta cla. Anto ora e mes a bisa, ora shownan laga nos tur ta papel aki, laga nos tur pensa con nos ta cambia e ultimo regel. Berdad, anto nos tur ta sinti ta pensa asina aki, nos ta sinti pensa, pero un pasa tres minuut cu boy a bisa, Maye! Ban a yega, ban a solucion. Ah, tur hende keda masha contento. Anto e ultimo zin a mi zona cu Dios por guia y conserva su amor pa libertad. Riba dieseis di mart 1976, Conseho Insular Legislativo a decreta Aruba Dushi Tera como nos himno nacional. Un bunita wals crioyo y un creacion cu pa semper lo mester sigui inspira nos y uni nos como nacion. Dia diesocho di mart e diesnuebe setenta i seis den Wilhelmina Stadion na tempo ei, e himno ei a wòrdu kantá pa di promé biaha ofisialmente i e bandera di nos tambe a wòrdu hisá ofisialmente pa di promé biaha. Anto a bin sosodé ku ora ku e bandera ta wòrdu hisá poko poko i bo ta tende e himno kantá pa stèmnan hubenil di un koro grandi bou direkshon di señora Mebelin Arons Cruz, akompañá pa un orkesta sinfóniko, pasobra e tempu Aruba ta tin su orkesta sinfóniko, bou direkshon di señor Joy Kock, ku ta un gran músiko tambe. Hombre, e momento tabata un momento di masha emoshon riba. Bo sa kuantu hende ta presente e dia nochi ei? Riba kalkulashon di polis, mas di 10,000 persona. I mi ke bisa bo, esei ta e kantidat di hende ku nunka un tabata tin un reunion ku a trese tantu hende riba bia asina. Ni ni reunion polítiko, ni ni di religioso, ningun klase di reunion ku a trese tantu hende asina riba pia manera e dia nochi di ku nos himno di bandera a wòrdu toká pa primer bia ofisialmente. Pero ta un momento emoshon. Mira, bo ta tende manera un anguha por kai na lugá i tur hende ta ketu i skucha e bunita melodia di kantá aki. Anto mi tras ta tin un par di hende, mi ta drei mi ta mira awa ta basha su djente na nan wowo di emoshon. I e ora mi tambe bira un hopi emocional. Mi, mi tambe cuminsa yora, pero di alegria. Di alegria nos tabata yora, pasobra esei tabata un, un momento inolvidabel. Na òktober 1976, e koro Vivons en Chantant bou guia di señor Rufo Odor a biaha pa Caracas, Venezuela, pa asina finalmente efektuá e grabashon ofisial di nos himno nashonal. Un grabashon ku te awe ta imprentá den nos mente i nos kurason. E grabashon aki a tuma lugar na e famoso i prestigioso Estudios del Este bou direkshon di e legendario maestro señor Aníbal Abreu, ku tabata e persona enkargá tambe pa areglá nos himno. Señor Abreu a partisipá ku masha orguyo den e proyekto aki, ya ku ta un di su amigonan di hopi aña, señor Padu Lampe, tabata un di e ko-outornan di e himno aki. El honor que me hicieron ustedes de que fuera yo quien grabara eso, quien le hiciera la instrumentación. Hicimos un trabajo muy bello, muy lindo. Bueno, eh, y por ahí van, por ahí van las, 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 las anécdotas y lo, el conocimiento que yo tuve de Aruba y el placer que me dio hacer esa grabación y saber que ustedes, sobre todo tú, por, en ese momento que tú estabas muy pequeño con todo eso, me imagino, pero en este momento eh, tienes en la mano un documento muy importante. Hay una pregunta que tú haces con respecto al asunto del el ritmo, la fórmula eh, rítmica que tuvo esa canción, que es un vals. Pues sí, es un vals. Es un vals porque ese es el espíritu de esa canción arubana, antillana. No tiene que ser marcial, sino así. Es una canción patriótica, es una canción de Aruba, dulce tierra. Es el canto de un arubano hablando de su tierra y de su país. Y yo creo que ese fue un golazo que se metieron tanto Padudo del Caribe como Rufo Odor. Y muchas gracias por estar yo incluido en ese trío que para mí es un triunfo. Y estoy muy feliz de haberlo hecho. Laga nos tur bandon'é Un sorpresa awe Laga nos bolbe bis'é Cuanto nos ta stim'é I esnan cu ya a perdé Den orashon rekord'é Mama ki dushi nomber E melodia di mas gusta Mama no tin tesoro aki na mundu pa igual'é. Laga nos no lubid'é, Mama ta un soti, i aunke el a stòp di eksistí, morto ainda e no ta. Muri el a muri pa nos, ora nos mes lubid'é. Mama ta bo t'e fuente di tur cariño, ternura y amor. Mama, Dios den su reino recompensa bo pa bo bondad. Mama ta bo t'e fuente di tur cariño, ternura y amor. Mama, Dios den su reino recompensa bo pa bo bondad. Laga nos no lubid'é. Nos a kombersá ku un hóben awor ku den su repertorio musikal ta inkluí músika di Padu i ku den su repertorio musikal ta inová i ta usa su mesun kreatividat i asina perkurá pa e músika di Padu por keda bibu. Nos tin mas hóben pa kombersá kuné awe i huntu ku mi un otro hóben ku mi a konosé den e proseso aki di mantené legado di nos baluartenan bibo, m'a ser rekonosí ku un adolesente ku tin un fasinashon grandísimo pa no solamente baluartenan di Aruba, pero tambe pa músika di Aruba, spesialmente di dékada kuarenta, sinkuenta, sesenta. M'a mir'é bishitá kas di Padu, m'a mir'é bishitá Vivian. Anto m'a mira den dje un fasinashon hopi grandi pa e arte, e kreashon, e legado, e músika di Padu. Anto nos a pensa ku awe, riba Dia di Padu, ta propisio pa nos kombersá kuné, pa esnan ku ta mirando mira tambe ku esnan di e generashon di mas hóben, esnan ku ta bai liderá e pais aki, den nan tambe tin algun ku aktualmente ta hopi fasiná ku kreashon di nos baluartenan. Joey Krozendijk a aseptá e invitashon pa nos kombersá. Kon ta ku bo, Joey? Hopi bon, danki. Danki pa aseptá e invitashon pa nos kombersá un tiki di bo fasinashon ku músika di Padu. Anto, mi promé pregunta ta esei. Dia ku mi a konosé bo, ku bo tabata konta mi di di bo fasinashon pa pa albumnan musikal, di bo fasinashon pa músika, ban yama e músika di antaño, el a sorprendé mi un tiki pa mira un adolesente, pero tambe gratamente sorprendí pa mira ku un adolesente tin asina hopi interes. Dikon e interes aki seka bo, spesialmente ku músika di Padu ta asina grandi? Kiko ta fasiná bo asina hopi di I mean, hopi hende semper bisa mi ku mi ta un old soul, ku músika òf e temporada nei ta pas mas pa mi komo un personalidat. Nomas ku mi a krese mi a mi a haya sa mas over di nos pasado i actually esei ta kiko mi ta gusta hopi. Dus mi style tempu tempu ku mi tabata mas chikito ku mi tabata peña kabei kikoni, pero awor den music music dus Ku arte ke koni asina mi ta ekspresá mi mes hopi bon. Anto su músika ta hopi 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 kariño mi ta haya, dus hopi love songs, hopi palabranan ku hopi impact. Esei ta hasi hopi algu ku mi ta gusta hopi, dus ya. Den den e kreashon aki di Padu, manera bo sa el a biba kasi shen aña, dus 99 aña, i den e programa awe nos a skucha hopi di e palabra legado, su legacy ku e ta laga. Kiko di e legado di di un persona manera Padu ta impaktá abo mas? Mi ta haya ku kon el a touch hopi hende. Dus e ta un hende di tur hendenan ta bisa. E ta un hende ku konosé hopi hende. Hopi hende, su nòmber ta wòrdu bisá ainda, su kantikanan ta wòrdu toká ainda. I mi ta haya ta pa un bon motibu. Dus tabata un bon hende ku a laga un footprint asina grandi i impacting tambe. Awor den mi introdukshon pa nos kombersashon mi a bisa ku bo a bishitá Vivian, a yu di Padu na su kas. Konta mi kon pa bo e e experiencia ei tabata y konta mi kon e sintimento ei tabata e E dia ei. sintimentonan ta sta hopi strong, dus mane tabata nervioso pero pa ta einan unda el a toka y unda el a el a cria dus kon el a biba tabata hopi amazing pa wak bek na kon un hende ku mi ta idolasa na hopi. Kiko ta bo ta kore e preguntanan ku bo a hasi tokante su bida of Vivian a djis konta bo? Si, el a mas tantu djis konta mi pasobra mi ta sta hopi nervioso ya, mi no a puntra hopi. Awor Joey, imagina bo ku Esaki no ta parti dje preguntanan ku mi a manda pa bo, pero imagina bo ku bo ta haya Padu bo dilanti awor aki. Anto bo tin bo tin diesinko minüt pa kombersá kuné. Kiko segun bo lo ta e promé pregunta ku bo ta hasi? Promé pregunta lo ta kiko a motiv'é pa sigui motivá otro hende mi ta haya. Dus ku el a sigui komponé kantikanan ku ta touch hende i kon ku e meta ei. El a biba hopi aña, el a hasi hopi kos, el a produsí músika, bo tin hopi di su álbumnan. Mi ta kòrda bo ta manda mi potrèt di e kolekshon i bo kolekshon mi ta imaginá ku bo kier sigui ekspandé e kolekshon aki. Pa du su músika so ta fasiná bo òf ègt músika di Aruba en general? Músika di Aruba en general, pero tambe tin di Kòrsou manera Rudy Plata, pero na Aruba tin Rufo Wever tambe ku ta amazing. Antes tin Grupo chikitonan, ya mi no por yega na un nomber awor aki, pero ku tambe tin par music ku ta mane wow. Kiko ta bo mesun ambishon? Bo bo ta ambishoná un karera artístiko, un karera den creative industries, un karera, I don't know, estilo di Padu? Ya, esei ta difísil pa Ainda bo no a dependé. definí ainda, Ya. ok. Pero kiko di su karera ku bo konosé ta loke abo lo kier pa reflehá den den bo bida? Kon pa ta e persona ku e tabata. E ta e ta mu e ta inspirá mi hopi pa hasi kiko el a hasi. Kon, pa klausurá nos nos kombersashon, kon bo ta kere ku e e for di perspektiva di un adolesente, no, kon ta e mihó manera ku segun bo nos por. keda rekordá un persona asina, pasobra su tempo i su edat ta un mundo diferente ku bo mundo i loke abo a lanta den. Kon segun bo, pa boso generashon i esnan ku ta sigui boso, su legado mester keda bibo? Kiko nos tin di permití boso hasi ku su músika òf ku su pinturanan? Kon segun bo ta e mihó forma pa mantené e memoria di un persona asina bibo? I mean, ami ta haya shownan asina, dus unda e ta wòrdu saká i toká i papia erover ta sak'é hopi pasobra asina mes ami a haya sa hopi over. M'a siña, m'a haya kantika nobo ku abo ta kanta, ku abo ta laga hende toka, ku m'a m'a haya sa asina hopi kantika di dje ku nunka m'a tende. Dus ku por ta e mes no ta grabá den su LPnan, pero tòg ku abo a toka òf ya bo a kanta. Dus mi ta haya ta hopi great ku e t'ei. Si bo mester duna un konseho na esnan di bo edat, bo tin 15 aña. Si bo mester duna un konseho na esnan di bo edat awor aki, òf rònt di bo edat, pa, I don't know, ta mas mente habrí por ta pa skucha mas di music i usa nan mesun kreatividat pa inová, kiko ta e mihó mensahe ku bo lo duna nan i bo mag di wak den kamera? Ami lo bisa gewoon pa give it a chance, pasobra hopi hende ta den rap kikoni, pero slow music òf romantic tambe por, e por impaktá hende i e ta zona hopi dushi tambe. Danki Joey. Kontento ku bo a aseptá e invitashon i kontento ku nos por a kombersá. Danki. El mensaje que yo le puedo enviar a la querida gente de Aruba es que ese patrimonio cultural que significó Falú del Caribe no se debe perder ni por un instante. Y que la gente joven, en este caso gente como tú, sepa y sepa respetar y sepa admirar a quien no conoció realmente bien, como gente de mi generación que sí lo conoció bien y que sabe que en Aruba esa música y ese nombre tiene mucho significado nacional. Les di mas importante atrobe ta e positivismo ku e mes a skibié den su bukinan, zowel den Harmoniology, ku a wòrdu tradusí kaba Harmoniologia, kon por biba den harmonia, no, ku bo mes, ku e ser humano. I den Third Element tambe, e promé buki ku el a skibi, esaki mes ku akinan Third Element, e terser elemento. Esei tambe ta un di su promé bukinan kaminda e ta splika no kon nos tur ta un kreashon nos ta di Dios i nos ta un kreashon di ful e kosmos divino. Te tur loke tin eifor den e kosmos nos tin e den nos mes. So nos ta nos ta parti di e kosmos. I men mañan ku bo tei, bo ta den e shelu divino ei. Esei ta su, dus e ta biba ku e sentimiento ku ku e Kreador ta den bo. I si bo biba ku esei, bèrdat bo bo ta siña biba ku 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 speransa, semper bo tin un un hoop ku si bo laga e guia bo, E ta bai ku bo bandi bo, dilanti bo, kos ta bai sali bon. I un tin kaminda pa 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 rabia ku frustrashon. Trempan ku sali di solo, Chanita di Buchiwan ta tumba su baki bolo y tumba pa Castijan. E solo ta kima fuerte, Chanita ta kokocha y net pa su mala suerte la era trompica. Shona gatami, tin gabi sunchi, la muchi dushi, aya guillotin, tin chupa bebe, tin moli funchi, scafechi pica, capa di florin. Shona gatami, tin gabi sunchi, la muchi dushi, aya guillotin, tin chupa bebe, tin moli funchi, scafechi pica, naba di florin. Por fin el a yega playa, Cu e baki riba cabes, Cay sinta canti muraya Y cuminsa bende un bes. E baki ta yen di bolo, Cañiña cu drigi dek, Pastechi sin colo colo, Briachi. botri florin. Tin pan di maishi rabo. Eso es. Tin pinda ku macaron. Bon cala kita esperabo. Caliente y picazón. Chanita ta pendejo, piturente ta comprazón. Shonang atami, tin dropi sunchi. La munchi dushi, ay aquí yo tin, tin chupa bebe, tin boli fuji, café de pica, na batri florin. Shonang atami, tin dropi sunchi, la munchi dushi, ay aquí yo tin, tin chupa bebe, tin boli fuji, café de pica, na batri florin. Hey. Come on. Come on, Chris. Okay, okay. Es solo taquima fuerte, chanita, tu cococha. Inés su mala suerte, la era trompica. Shonan atami, tindra pisunchi, la muchi dushi, ay guillotín, tin chupa bebe, tin boli fuchi, scafe pica, na de florin. Shonan atami, tindra pisunchi, la muchi dushi, ay guillotín, tin chupa bebe, tin boli fuchi, scafe pica, na de florin. Eso. Thank you. Thank you, Mitchell. Thank you, Nabo. I pa klausurá e selebrashon di awe di Dia di Padu, un programa spesial dediká pa mantené e legado di nos tata di kultura bibo i pa tambe nos kombersá un tiki i reflehá un tiki e bida di Padu un biaha mas, nos ta hopi honrá i kontento di por tin Vivian Lampe ku ta yu muhé di Padu serka nos pa nos kombersá un tiki kuné. Vivian danki pa aseptá nos invitashon pa nos por kombersá. Konta ku Vivian. Bon bini. Ta bon danki. Danki Edjean pa e invitashon. Mi ta masha kontento i honrá ku mi por ta den e programa aki hopi sintonisá. Nan ta wak bo na Aruba, Kòrsou, Boneiru, Hulanda, right? Sí, sí, sí. Ok. Contento cu Vivian a acepta e invitacion pa nos conversa un tiki di di e legado y cada biaha cu nos bay conversa ami por imagina cu Vivian ta pensa ta kico nos a bay conversa cu nos no a papia caba di Padu pero ya ta un par di aña caba Vivian cu fisicamente Padu no ta cu nos mas como yu muhe di Padu kico ta e cos cu cu mas falta Vivian ta haya di dje di Padu? Ah, bon. Manera bo di, físikamente e no t'ei ku bo por bras'é. Korekto. Bo sa bai duna un sunchi manera tur mainta nos ta tene man, pero tòg mi ta sinti ku e t'ei. Bo sa e ta ku nos, el a laga manera un vibrashon asina positivo ku mi por bisa ku mi ta haya su falta den e sentido manera ku el a bai. Nice. Esaki mi ke men. Esei tin di haber ku ku e amor ku Padu semper a duna? Sí, sí. Esei tambe tin di haber ku e bandou ku Vivian tin bisti awe, e bandou di amor? Charanson dia di tur kurason. Sí, paso charanson awo, si Padu tabata na bida, e lo hasi 103 aña. Djaranson, dia 26 di april. I bo mester sa djaranson, dia di tur kurason, p'esei mi a pone e tres kurason aki. E e echo ku Vivian ta bisa ku bèrdat físikamente no ta e pa bo bras'é, pero ku tòg Vivian ta bisa ku e t'ei. E e tin di haber tambe ku e manera ku el a el a lanta Vivian komo ser humano, e konosementu, e eksperensia ku el a pasa pa Vivian, e manera di pensa i wak bida? Sí, sigur ku sí. E tabata semper habrí, e ta risibí tur hende, un hende humilde, ku kurason masha grandi. Dus bo ta mira e kosnan, no? I p'e e vibrashon ku tin den ful e kòsmos ta e vibrashon ku tin den den tur bo ser humano, den tur e sèlnan di bo kurpa. Dus ora bo ta pensa riba e kreashon bunita ei ku Dios a traha, Mi mi ta sinti manera ku Padu tambe ta den e kreashon ei. Foral ora mi ta bani lamá, mi gusta lamá masha masha hopi. E tempu mi ta mucha chikitu, mi ta bai den outo tur atardi, e ku mi mama Daisy, ku en pas deskanse, nos ta bai bani Boka Mahos e tempu ei. Enton nos ta bai ku e outo, nos ta pasa asina aki riba kaminda ei, e tin un bahada no, bayendo Sero Colorado. Anto einan e ta para e outo. I nos ta sinta gewoon wak e lamá kasi tur atardi. I ami ta mucha, mi ta despues di skol nos e ta hinka mi den outo pa nos bai. Semper mi ta puntra paki nos ta bin sinta einan. Pero e kos ei despues a duna mi asina hopi amor pa pa lamá, pa naturalesa, ku mi por komprondé ku e sintá na lamá ei ora bo wak e lamá ta manera bo ta mira. Bo ta mira e mundu ta drei, no? E ta bòl. Enton bo ta sinti ku bo tambe ta ta den rotashon, bo ta wak e kreashon ei riba. Ora nos bin bèk ya e sol a baha, anto bo ta mira un luna ku ta saliendo. Dus tur e kosnan ei el a siña mi mas krese ku tur e kos bunitanan. Awor mi a hasi un di e otro invitadonan adolesente Joey Krozendijk e pregunta. Si bo haya Padu bo dilanti awor aki pa un rato, ki bo lo kombersá kuné, ki bo lo bis'é, ki bo lo puntr'é? Den e kaso di Vivian, supongamos ku un rato Vivian ta haya oportunidat di haya, di enkontrá Padu Vivian su dilanti, ki Vivian lo bis'é òf ki Vivian lo puntr'é? Papi, bo ta felis? Bo ta contento? Bo a mira mi mama? Ok. Awor tin tin hende ku ta ku ta kere ku despues ku atrobe ami ta bisa físikamente no, no seran kere i no tei, tin hende ku ta kere ku den des despues den bida di esnan ku ta keda riba mundo tin señalnan ku nan ta risibí. Den kaso di Vivian, Vivian ta kere den esaki, Vivian ta i si Vivian ta kere, Vivian ta a haya señalnan ku ey mi tei, mi ta stima bo, mi mi. Well, mi por bisa ku mi haya un señal físikamente. Ok. No, físikamente no. Mi sa tin soño, mi sa soña, sí, pero mi sa soña tin bia ku mi mama òf ku otro miembronan di mi famia. Mi sa soña ku mi yu muhé Sonia, mi sa soña ku mi yu hòmber Irvin ku ta na Merka, pero mi no por bisa ku físikamente. Tabata tin señalnan. Ok. Soña sí, sí. Sí. Nos a, nos a papia hopi awe Vivian tocante esfuerzonan y iniciativanan pa mantene legado di Padu bibo, pa mantene su memoria bibo y, y diferente ideanan a worde papia di dje. Den caso di e yu muhe di Padu, esun cu na bida awor aki ta e miho persona pa conta su storia, pa konta di su historia, pa konta di su ambishonnan, su soñonan, su ideanan. Segun Vivian, kiko mas nos lo por hasi pa kontinuá ku e trabou importante di mantené legado di Padu bibu? Kiko mas? Su deseo, manera bo tambe sa, semper ta pa ta su kas, dus Kas Padu, Beatrixstraat dies. Kaminda el a biba, el a kas ku mi mama na aña diesnuebe kuarenta i seis, el a bin biba einan na aña kuarenta i shete i einan el a biba te dia ku el a fayesé. Ke men su deseo ta pa e kas ei ku awor tin ochenta aña bieu ta un museum pa hendenan por pasa aden i konosé e legado ku e mes a laga atras. Esei semper tabata su deseo. Dus Ami ta pensa nos tin ku hasi ke generashon no di mi, ami ta ariba e ultimo lista pa bai kaba, pero esunnan ku ta biniendo Joey, despues bo tin esunnan ku tin binti plus, trinta plus, e forty plusers, e gruponan ei mester organisá òf laga un hende organisá bijvoorbeeld tin un plasa padu ku ta manera drumi ketu, ke hubo ku e ultimo djanumingu di tur luna tin un grupo di mucha yòn. Di tal ora pa tal ora, e ora tur hende sa. Ultimo siman of ultimo dia di luna tin un sea un nan ta canta, balia, toca, recita, por pone un par di tentjes pa bende CD, bende buki y ora tur hende sa. Mesco cu bo tin e siman di poesia, ultimo prome djaluna di tur luna, di tur luna. Y ora tur hende sa, e ta den tal districto pero bo ta pending. Esei ta loke ami ta pensa, paso pa kultura pa mi bisa bo frankamente hopi no ta wòrdu hasí, eigenlijk tiki, hopi tiki. Ta wòrdu papiá, tin hopi bunita promesa, tin hopi bon intenshon, pero e intenshon mester bai bira akshon. Dus esei ta mi mensahe, pa hasi algu ariba e plasa ei ku tur hende ta pendiente ku nan por bai nan. Pero un tentje si ku nan por kome algu tambe, de paso, pasobra tin bia hende ke sinta skucha algu i no tin nada di kome. Dus por bin hende ku un par di tentjes pa bende poko kos krioyo. Ku ta bira un eksperensia outéntiko, kultural Sí, i ku bo ta klaro. mantené legado di un persona manera pa Pasobra bibu. músika ta algu ku bo tin ku skuch'é. Sí. Ken bo por sinta na kas den bo airco pone un USB, ta bo so ta sinta ta kome chips ta skuch'é. Pero bo ke tur hende get involved. Y pa get involved ata ata un plaza ey, plaza Padu ta para ey, bo tin Rufo Wever sinta bandi dje, bo tin Don Leo Boy para bandi dje, tres baluarte masha masha grandi cu nan tur mester un un push. Ta hopi legado nos tin no, ta hopi baluarte tin cu merece den cierto districto, it doesn't matter cua districto. Pero mi ta haya esei lo ta un deseo masha grandi di por dei tambe. Aña 2021 ku nos a nos a entrevista Vivian na kas, Vivian a bisa esaki bèrdat. Nos tin nos no tin Padu so, nos tin hopi baluarte den hopi distrikto i bèrdat Vivian a menshoná e tempu ei tambe ku Vivian ta deseá ku ku e legado, e memoria, e rekuerdo di personanan aki por ta mas bibo. Despues ku ku Padu a fayesé, òf ku físikamente e no ta ei mas na Beatrixstraat dies, Vivian a nota un interes mas grandi òf similar na na for di personanan ku ta interesá pa sa mas di e bida di Padu. El a krese òf el a keda meskos? Vivian ta haya hopi bishita di. Mi sa haya yamadanan di skol. Oké. Sí, sí, mi sa haya hendenan ku ke trese un grupo na kas òf pasa ku un bus, anto bin ku e muchanan i semper mi ta bisa nan ta wèlkòm. Nan ke trese. I Vivian ta konta di e storia, mi ta Sí, imaginá. nan ke tende un tiki piano, wak pa do su kas. Mi sa haya algun, ya, esei si ta bèrdat. No hopi, pero mi sa haya yamada i semper porta ta habrí pa nan bin. Yegando na final di nos kombersashon i mi ke enfoká erinan riba e yamada di skol. Pues, e interes ku tei pa e hóben ta ta mas motivá i ta mas tin mas konosementu riba bida di un baluarte, por ehèmpel manera Padu Lampe. Kiko ta e mensahe di Vivian Lampe pa ku esnan ku ta suppose òf ku ta bezig ta inkulká konosementu i traspaso di konosementu di historia, di identidat den nos hóbennan. Kon segun Vivian por ta e mihó manera ku esnan ku tin e e e trabou, e ròl importante ei di eduká, kon segun Vivian por ta e mihó manera pa eksponé nos hóbennan na esakinan? Pa konsa den e rooster di tur skol, foral básiko, mester tin un ora disponibel pa músika. Mi no sa kuantu skol na Aruba, ta hopi skol tin, ta duna atenshon na na muzik, sea teater, dansa, kanto, mi no sa. Tin tin diferente skol kaminda bèrdat e jefrou ta tuma su tempu pa toka un kos, laga e muchanan tende, pone nan bali algu, tin ku ta hasié, mi sa esei. Pero einan mi ta haya ku e mester wòrdu introdusí, e mester bira un lei, mester bira gewoon un lei ku parti di edukashon di kleuterklas kaba mester tin sea ta un mei ora kaminda nos nos kultura, nos herensia wòrdu inkulká den e muchanan ku ta krese. Lei kuné. Vivian, mi ke gradisí Vivian inmensamente pa aseptá e invitashon pa nos kombersá atrobe un otro Un dia di plaser, Padu. un plaser. A Vivian a trese un, Ah, bon. esaki ta mi foto favorito di Padu. Sí, Ah, ta, nos por ta. mira un otro den fondo kinan, ah, tambe di Padu. Esaki ta den e veranda, Sí, sí. serka di e piano, ta poni. Pero esaki ta, ta mi foto favorito di Padu. Esaki eigenlijk ta un kreashon Mi ta kòrda di 2020 mes ku nos a hasi den e diseño a a inkluí su kara den e potrètnan pa promové e promé aña di Padu Eterno. Anto el a bira mi foto favorito di dje. Sí, despues nan a traha un mozaïek, un mozaïek hasi di dje kolgá den veranda na kas. Ya, i nan bo ta wak ku e ta e ta outor, pintor, eskritor, kompositor. Ya, co-autor di himno Aruba di Shitera. El a nace 26 di april 1920 y el a fayece dus e aña aki lo e haci cuater aña cu el a fayece. Na november 28 lo ta cuater aña cu el a bay laga nos. Danki Vivian pa acepta e invitacion. Un placer semper di topa Vivian, un placer semper di por conversa cu Vivian. I danki pa hasi tur Vivian su esfuerso pa tambe mantené e legado di Vivian su tata na bida. Sí, nos ta hasi nos best. Danki. Love you. Nos ta gradisí boso pa a kompañá nos awenochi durante Padu Eterno, un otro inisiativa pa nos por mantené e legado di nos Padu Lampe bibo, pa nos por traspasá herensia no solamente na esnan di nos edat, pero esnan di edatnan mas hóben riba e isla aki, pa nos kontinuá. Ku tur su kreashon, su músika, su pinturanan, su bukinan, tur loke ku el a deseá pa keda biba pa nos por mantené bibo i traspasá esaki pa otro generashonnan. Nos ta klausurá e programa ku dos komposishon bunita di Padú, Nami un chèns di Abo So i Awe bo lo skucha Abo So den un vershon ku Padú su amigo, señor Hubert Lio Booi, un gran amigo di dje, tambe ko-outor di himno Aruba Dushi Tera, un Tradukshon òf un adaptashon ku Lio a hasi ku e kansion di Padú Abo So, no solamente den spañó pero tambe den ingles i hulandes. Danki un bia mas pa a sintonisá un otro edishon di Padú Eterno dediká na nos Tata di Kultura, presentá pa Fundashon Go Kultura i nos ta topa na un próksimo oportunidat. Tur kos bon. Enjoy. Mi tin algo di bisa bo. Mi tin algo di conta bo. Algo cu ta bai brotando di mi alma y curazon. Dame un chance pa mi topa bo. Mi ta ansioso pa bisa bo. Keto, keto den bo rea. Algo dushi, algo bon. Te awor ta cu mirada mi acariciá bo. Fo'i distancia bo sonrisa fasciná mi. Mi tin algo di bisa bo y di conta bo. Nami un chance pa mi duna bo un prueba grandi di mi amor. Y te awor ta cu mirada mi acariciá bo. Fo'i distancia bo sonrisa fasciná mi. Mi tin algo di bisa bo y di conta bo. Nami un chance pa mi duna bo un prueba grandi di mi amor. Cu henter mi alma, cu henter mi bida, ta asina mi ta stima y ta bo so mi a stima. Bo tur circunstancia y te na mi morto lo mi sigui stima bo, abo so, abo so. Ki dia lo mi tin e honor di caricia bo cu mi amor, di sinti bo dulzura den un sunchi calor. Ay Marita wenochi mes, ay Marita awor ki bes, mi por a entrega bo tur mi curason. Bai cant'é den un par di idioma. Yours alone forever, never more to sever. This is the way I love, dear, since you and I have met here through all circumstances, kisses and romances. I shall be yours forever, just only yours alone. Come, let us be together soon. This is the moment now to spoon. Your lips are so inviting, like roses in June. Come hold me tightly in your arms, embrace me with your lovely charms, and let me be forever the king of your heart. Con todito el alma, con toda mi vida, así pues que te adoro, mi único tesoro en cada momento con mayor aliento te seguiré queriendo solo a ti, solo a ti. Anhelo acariciarte, amor, beber tu aliento seductor, sentir pues tu dulzura en un beso febril. Abrázame con pleno ardor, embriágame con tu calor. Deseo entregarte todo mi corazón. El último idioma. Schat, ik wil bekennen. Ik wil jou graag verwennen. Je bent mijn hoop en zegen, mijn zonnestraal na regen. Laat me toch niet varen op deze woeste baren. Jou wil ik steeds beminnen, ja toch mijn leven lang. Op elk moment of ogenblik, ja zelfs tot bij mijn laatste snik, zou ik je willen kussen en sussen, mijn schat. Toedraal vooral niet langer meer, omarm mij stevig nog een keer. Verga maar op mijn lippen, draal niet langer meer. Ki dia lo mi tin e honor, di caricia bo cu mi amor, di sinti bo dulzura den un sunchi calor. Ay mar. Mi por a entrega bo. Tur mi curason abo so. Thank you. Ku henter mi alma.